Populadu chi sempre a bonu coro mi as retzidu e chi mi as de nou preferidu da poi chi calch'annu so mancadu. Cuntentu 'e fronte a tie so torradu che rundine chi torrat a su nidu. Amigu, pro ti dare che a prima un'ateru saludu cun istima. A dogni invitu rispondo presente. Dagh'est a fagher sa gara canora. Tue connottu a mie no as ancora o Samugheo e gentile sa zente. So naschidu in Sarule residente dest'inie sa mia dimora. E a numen so Salvadore Ladu bos ringrazio 'e m'aere invitadu. A mie tantas boltas mi as intesu da cando ancora in gioventude fia. Cando bolende cun sa fantasia no intendia 'e sos annos su pesu. E tue in dogni gara 'e poesia pius de cantu merito mi as resu. La tenzo cara sa tua dimora e no abbasto a ringraziare ancora. Bernardu, ca chi ses poeta mannu, ses in su palcu cantende seguru e indossende poeticu pannu finzas in tempus diventas maduru. Samugheo t'at invitadu ogn'annu e invitadu t'ana ocannu puru. E mancu male arrivada est sa die, ocannu de intender puru a mie. Pro me contat abertu su cancellu. Già pro lu tancare no bi nd'at. Ca Samugheo gentile est bistada e dogn'annu mi giamat a s'appellu. Tue ses ladu poeta novellu, ses comintzende a ti faghere istrada. Faghe chi a tie puru abberzan portas, in modu 'e bi torrare ateras bortas. Tenes rejone novellu so deo e totue no. connosches s'insigna. Ma si m'arrivat custa musa digna 'e ti li fagher sa gara già creo. E sempere ap'intesu Samugheo est de sas menzus piatas de Sardigna. Cumprenden su poeticu interventu e bos nde juro chi nde so cuntentu. Del bide Samugheo non ti offendede. E si sbaglias est prontu a perdonare. Ca Samugheo sa rima cumprendet e non podet in pius domandare. Anzis cuncedit e depes accettare in dogni isbagliu perdonu ti rendet. Ca da cando su mundu si est connotu isbaglios in su mundu faghen totu. So a inoghe a bon'ora arrividu. Agatende unu pubblicu cortesu. Sa 'idda mia pro chi ch'est attesu pro arrivare soe a bon'ora partidu. A riguardu e pro s'isbagliu apo intesu chi su chi no isbagliat no est naschidu. Nottesta Samugheo mi nde attini e s'isbaglio perdonana e cumpatini. Como lassam'a parte sos lamentos e sos giudizios chi sun troppu istranos. Inoghe ascultende sunu attentos e los connosco da tempos lontanos. Inoghe fin istados pius cuntentos si fis bistadu in mesu 'e sos giovanos. Prite ladu sa tua primavera la ses fattende a fine carriera. Cun chie capitat bi canto totue. Bastu chi m'accumpanzet sa salude. Isfruttende cust'umile virtude già so andende inoghe e incue. Canto cuntentu cussa gioventude, canto cuntentu a da chi bi ses tue. Basta sia cuntentu su paese e mancu tue gai 'ezzu sese. Ma forsis mi so male ispiegadu. Gai so deo chi apo fattu errore. Deo non fia nende o Salvadore chi cun mannu o minore b'as cantadu. Ti fia nende. passadu cando fis in edade pius minore. Ca de mezoru no bi nd'at ispera si cumintzat a fine carriera. Intantu deu mi ponz'in impicciu. Pro la sighire sa gara Bernardu. Si su cherveddu meu no est testardu e no fetta perunu capricciu. Però antigu narat unu dicciu pro esser mai menzus siat tardu. Custu poto repitere onzi die, gai matessi est sutzedinde a mie. Deo t'apprezzo pro sa voluntade. Pro su coraggiu chi as dimustradu. Bido chi tenes sa capacidade chi de cantare bene ses in gradu. Ma cumintzende a una certa edade no podes tenner su chi as disizadu. T'an a dare su gradu 'e caporale senza arrivare mai a generale. Ma su palcu cun devotzione tento de b'arrivare puntuale. No so in chirca 'e perunu gallone mancu de arrivare a generale. Deo no cherzo chi sa gara andet male ma si capitat apo sa pensione. Si po sa gara est sa sorte mesu russa deo a su mancu mi campo cun cussa. Addae a fiancu mi est recreu. E cun megus non podes aer dannos. Si as bestidu poeticos pannos, puru antzianu sighi cuss'impreu. Si non t'apo faeddadu 'e grados mannos, faghelu como a dispettu meu. S'abberu 'e poesia as digna dote, diventa generale custu notte. Su chi so apo a diventare bia. D'alzare in altu non l'apo s'ispera. Poto fagher su mediu e manera de rendere a sa zente simpatia. Ca zente 'e chimbant'annos de carriera e no an imparadu poesia. Deo arrivo a cantare a tardu, deo arrivo a cantare in sardu e penso chi b'arrive pro chi est tardu. Auguro eo puru de arrivare. Chi su disizu 'enzat a. avveradu. E no b'apo nemancu dubitadu, custa zente la deves cuntentare. Si fit a modu como 'e t'aggiuare, de azudu ambas manos t'aia dadu. Ma tanta forza che prima no impreo e timo chi aggiuadu cherzo deo. Non nd'isco si rispondere rie rie ca mi leas in giru pro cundanna ma dagh'a mie an abertu sa janna deo sa cara bi la fatto asie. Tue s'isperientzia tenes manna e totu cantos pretenden dae a tie. Non la pretenden dae su minore, ma Bernardu da su poeta mazore. Deo apo fallimentu in sa butega e no poto che prima fagher prou. Como andet dognunu a contu sou e senza iscuder colpos a sa tzega. M'an nadu a chircare unu collega, lis apo fatu su lumene sou. Tenta istanotte dimustrare abile, amenta chi so deo responsabile. Si mi nd'apo 'atidu su fagotto li dene chi lu tenzo in palcu susu. Deo s'otada bi la serro in otto e si sa sorte non faghet abusu. Deo tenzo de faghere su chi poto, penso chi non pretendan de pius. Ca est sa prima 'orta oe in die, su restu lu pretenden dae a tie. Pro fagher custu pubblicu cuntentu. No amo a tenner nudda 'e limitadu. Amus a dare da custu momentu pius de cantu 'e dare semu in gradu. Intantu namus a su comitadu si tenet preparadu un'argumentu. E lassamus a parte ogni lamenta, tentamu a fagher sa zente cuntenta. De s'esordiu sa discussione. Naras ch'est ora 'e lu fagher finidu. Daghi istanotte a mie mi an battidu ringratzio sa popolatzione. Tento de ponner calchi paragone segundu su chi dettat su sentidu. Sa bona volontade non guastat e daghi dao cussu penso bastat. Istadu. A s'avventura bella. Aimis domandadu un'argumentu e s'argumentu an dadu cun premura bella. Ognunu 'e nois at un'elementu ch'est dominende in sinu 'e sa natura bella. Un'elementu dignu in dogni logu tocat a mie a difender su fogu. S'esordiu fidu a ora giusta. Totu cantu in poesia sarda. Prima chi si che fettat s'ora tarda, o cara zente intendide custa. Bernardu tenet una parte calda, a mie an dadu una parte infusta. Gai est s'ora 'e su tema e si collocat, a daghi in parte s'abba a mie tocat. Infustura e calura an misciadu. Mancu una parte bi at inferiore. Como est dognunu 'e nois avvocadu e de ogni elementu difensore. Deo ritenzo su fogu mazore ca esistit in totu su criadu. L'ana dadu unu compitu diversu pro dominare in totu s'universu. Sa parte tua paret troppu brutta. Pro chi l'apas a bantu in cussa ottada. E alguai chi sigat sa mutta sa parte tua duret assentada. Prite amos sa Sardigna sempre allutta e-i sa zente disisperada. Totu cantos gai si solen moere e sun sempre ispettende a pioere. Coladu non mi trattes cun ingannu. No mi nerzas su fogu chi est mezzanu. E non torres a narrer fittianu chi su fogu continu faghet dannu. Deo tenzo unu fogu pius mannu chi ispuntat ogni die su manzanu. Si faghet cussu fogu s'isparida, mancu in sa terra b'amus pius vida. Tue as su sole chi girat continu. Ma no est cussu solu firmu restat. Non so inoghe pro fagher protesta, ma difendo su tema genuinu. Ca in palcu cantende in custa festa bi as azuntu mi s'abba su 'inu. Cun. Prus ebbia sas laras ti unghes, apo 'idu de fogu no nde azunghes. Su fogu at una manna propriedade. Su 'inu como no ponzas presente. Su fogu tenet sa capacidade chi dogni cosa torrat a niente. Sa terra nostra in s'antighidade fit una massa 'e fogu incandescente. Su fogu innanti at dominadu goi e s'abba tua est arrivada poi. Ca si deves su tema argumentare est totu cussu chi isetat sa zente. Naras ch'at cumintzadu a inventare in paradisu su Deus potente. Fit una massa 'e fogu incandescente a da poi arrivat su mare. De parte tua meda nde at sottrattu, fintzas tres partes de mare ti at fattu. Est beru chi in sas undas ses sovranu. Ma su fogu non pares isfidende. De s'aera b'at meda in s'oceanu, fina in cue su fogu est dominende. As bidu su chi faghet su vulcanu, da mesu s'abba su fogu est eruttende. A forza de natura chi non mudat, mancu s'abba 'e s'oceanu l'istudat. Si m'ascurtas e tenes cunsideru, ma cun s'abba isviluppat onzi fruttu. Si mancat issa est unu disisperu in mala sorte Bernardu ses ruttu. E cussu de oceanu est alluttu, però sutta su mare già est abberu. Mancari tenzat sa fiamma allutta, intantu de su mare addurat sutta. Senza su fogu ispera no bi nd'at. Tue naras su fogu ponet dolos. Ma si est sa parte bene interpretada dês bider chi su fogu dat consolos. As bidu s'abba tua in ambos polos eternamente restat ghiacciada. E cussu solamente si motivat prite su fogu meu no bi arrivat. Est ghiacciada ma su logu est sanu. E cue tue no b'intras in mesu. Ti l'ispiego pianu pianu e ite s'abba pro chi l'as cumpresu. A issa at isfruttadu Magellano, Cristoforo Colombo, Genovano. avesu. Cussos de s'abba sun ponzende fatu e fatende iscobertas dae ogni latu. Si sun certos mezos necessarios. Su fogu cheren sempre, bista atentu. Ana fatu diversu isperimentu, su fogu l'ana usadu in modos varios. Su fogu a su chi at postu in movimentu finas sos pius potentes machinarios. Amus dae su fogu sa fortuna si s'omine arrivadu est a sa luna. Però si mancat s'abba salvu errore si frimmat cue dogni isperimentu. Ringrazio ca l'andada in s'argumentu sa parte mia d'immensu valore. In sa vettura in su radiadore la ponen cue po raffreddamentu. Sa chi circulende no b'istat in motu, ammentadinde chi si brujat totu. Ma s'abba tua sempre est vulnerabile. E pius d'una 'olta lu est mezzana. Non sunu totu 'antos sos chi dana e tue a la difender si ses abile. Nara a boltas proite in sa funtana amus leggidu acqua non potabile. Tando su fogu meu si consizat e s'abba infetta ti l'isterilizat. Pro sos chi d'iscultare tenen gana, ispiego de s'abba su sentore. Si mancat issa sa vida est mezzana, dossu garrigat ogni dolore. Si ses fattende s'isterilizzadore, prite recurres a una funtana? Nara proite cun s'abba discurres e a su fogu tou est chi non curres. So deo cun su fogu andende a fua. Tue no mi cumprendes su motivu. Dae cando a su mundu at fattu arrivu su fogu at tentu s'importanzia sua. S'omine sende ancora primitivu mandigaiat solu petta crua. Da cando sa fiama l'at connotta cominzat a gustare petta cotta. Ma bessidinde dae sa calura, proite cue ti firmas continu. Trattamus de su contu 'e sa natura, cumprenden sos de lontanu e vicinu. A cando est de sa mama. in su sinu in mesu s'abba est ogni criadura. Solu in mesu s'abba bi resessit e si nono est mortu a daghi nd'essit. A it'est ch'importàntzia non li as dadu. A it'est chi su fogu as avvilidu. S'omine a su fogu si est unidu e cun su fogu si est ristoradu. Cando issu sas gruttas at lassadu, tando si at sa dimora costruidu. E a ue andadu est a abitare, sa domo l'at giamada focolare. Non poto in s'argumentu istare mudu. Mira chi deo non cherzo avvilidu. Ti naro su prim'omine arrividu est dae s'abba ch'at tentu s'azudu. E si si at sa domo costruidu at impastadu s'abba cun su ludu. Duncas si b'est s'abba no guastat, ca si chircat su fogu no b'impastat. Su fogu faghet de àtera manera. Senza su fogu no b'at energia. Ite faghet su fogu cunsidera, faghet finas sos santos cumpagnia. Narat sa Bibbia su profeta Elia chi pro su fogu at fatu preghiera. E su fogu est faladu da su chelu subra sa punta 'e su Monte Carmelu. No istes cun su fogu pista pista. Ponemi in mente lassalu lontanu. Prite m'as postu sos santos in vista so deo puru bonu cristianu. Ello battizende in su Giordanu non chircat s'abba Giuanne Battista. Fatt'at issu su padrinu 'e Gesusu, narami ite pretendes de piusu. Ma cun sos santos non nde fetes giogu. Lassa chi deo los potza citare. Esempios bellos b'apo in dogni logu, senza chircare s'abba de su mare. As bidu cantu onorana in s'altare a Sant'Antoni giamadu 'e su fogu. Deo apo in su fogu cussos benes, a Sant'Antoni 'e s'abba non lu tenes. Arrejonamos pianu pianu e tratto s'abba mia cristallina. Ma cussu Sant'Antoni a sinnu sanu ti lasso ma prosigo in sa dottrina. Ti naro de Antoni. Antoni Padovanu chi fit andende in terra marocchina. S'abba in segus già che l'at torradu, pro cussu ch'est a Padova arrivadu. Cussas undas malignas bogandelas. Cando in su mare tou sunu in rissa. Invece deo adempo a sas promissas, cosa chi tue in s'abba no isvelas. Nara proite innanti 'e narrer missa atzenden in sa cheja sas candelas. Bides su fogu meu in tantu zelu est uninde sa terra cun su chelu. Ite m'importat sa candela 'e chera. Mancari tue li cantes osanna. L'ischis sa parte mia est pius manna, custa est sa veridade cunsidera. Intrande a cheja as bidu chi in sa janna bi at semper una pasantera. E-i sas manos si solen bagnare a innanti ch'arriven a s'altare. A boltas finas s'abba est in retiru. E in sa pasantera no bi nd'at. Invece sa candela est de ammiru, est in s'altare continu allumada. D'Olimpia sa fiacola est in giru, s'ateru die in Roma si est firmada. Bides cant'importantzia cussu fogu, cumintzende s'iscena in dogni giogu. So sempre de risponder in disizu. Prite apo s'abba a portada 'e manu. Dia nadu cantende a sinnu sanu chi dae s'abba nd'essit ogni fizu. E poi po lu fagher cristianu cun s'abba deven dare su battizu. Su padrinu e madrina s'imbenujat, si lu battizan cun su fogu si brujat. Tando mancu a battizu as assistidu. In cussa cerimonia divina. Pero a su fizu da pagu naschidu chi s'abba santa li at in vicina. Ma chie a battizzare est accudidu est su padrinu umpare a sa madrina. In cussu sacramentu cun lestresa tenen in manos sa candela atzesa. Daghi 'iden su fogu tira e canta. Chi s'iscena non siet noiosa. Ispanta. E già as bidu sa mama 'e s'isposa su die chi li 'ettat s'abba santa. Sa beneditzione li prenettat, ma poi de fogu non nde l'ettat. Tue no podes dare contributos. Comente sas fiamas dadu ana. Deo no apo a dare giaros frutos, però sa fortza mia est sa sovrana. Mi devet narrer sa nettezza urbana ite nde faghet de sos rifiutos. A los leare a s'abba no an valore, bi cheret solu s'inceneritore. Ma non cherzo de s'arga sos brevetos. Cussos sun logos totu 'e rifiutos. E non m'importat no si sunu alluttos ma cussos logos sun pagu protettos. Però de s'arga cussos cassonettos e già los as bidos chi adduran bruttos. E si cheres chi nettu poderet su cassonetto cun s'abba bi cheret. Mai su fogu bi devet mancare. Chi su continu azudu nos at dadu. In su presente demus osservare no est comente in su tempus passadu. Andam' a controllare in dogni mare ch'est dogni mare como incuinadu. A tie incuinadu t'an connotu cando passat su fogu brujat totu. Lassadili in busciaca su lominu, ca si no faghet dannu a mie crê. Menzus de s'abba ti ch'intres in sinu ca est decretu 'e su divinu re. Si t'ammentas s'istoria 'e Mosedda chi l'an postu intro su cestinu. Andet s'abba a cumprire sos impreos e at salvadu totu sos ebreos. Tue de fogu non cheres ischire. Ca times a b'intrare in cuss'iscena. Si cun su fogu ti fidas appena, cun s'abba tua andas a fallire. Una padedda de abba piena como in su fogu ponet a buddire. A pustis de mes'ora nde faedda, consumat s'abba e brujat sa padedda. E tando ses naschidu pro fagher dannos. E sa coghina non ti lees a giogu. A daghi 'uddit s'abba est un'isfogu chi faghet issa e custu salvu ingannos. E daghi faghet issa bullos mannos già l'as bidu chi nd'istudat su fogu. Podet restare de abba a metade però l'istudat pro sa veridade. Si bi so deo at sempre evaporadu. In forma 'e tentore. Poi non faeddemas de s'errore, tue nd'as pius mannos cumbinadu. Chi as a Longarone ismentigadu, in cue lu fis tue su fattore. Su fogu tenet donos pius mannos, ma s'abba tua at fattu pius dannos. Si naras ch'apo fattu unu peccadu. Mi lu deves in cue ispiegare. A Longarone ti che ses andadu, però bi at ancora ite trattare. Si de igue apo esageradu, prite non ti ses postu a mi firmare? Non l'as fattu ne lu fagher dae nou, ca non bi frimmat no su fogu tou. Tando dannalzu non mi giames piusu. Tue su fogu as fattu pius male. Su fogu in dogni domo lu an a usu e dognunu l'atzendet puntuale. A tie finas Deus ti at inclusu sa 'olta 'e su diluviu universale. Dae cuss'abba tua ti nde ammentes, at fattu istrage de sos innotzentes. At salvadu a Noè e non fit dannu. E diventadu est un'omine astutu. Chie a s'abba no est in affannu ca faghet produire dogni fruttu. A t'ammentas in tempios ater'annu chi totu cantu fit in fogu alluttu. Narami tue cale fit su vantaggiu Si fit su fogu o s'abba 'e rinaggiu. Non cheria falare troppu in basciu. Narrer su fogu at abilidades. Ca si chircamus s'ateru calasciu. Operas betzas in antighidades. Deus nanch'at punidu duas citades ca faghian s'amore masciu e masciu. Cun fiamas de fogu a s'anda e torra at distruidu a Sodoma e Gomorra. Si b'est su fogu sa sorte est amara. Poite no riduit a chisina. E ite s'abba cumprendet camina si mancat cussa già la pagas cara. Si as bidu in Desulo e Tonara sun sas funtanas d'abba cristallina. De cuss'istare non podes in cuerru. Si b'est su fogu paret un'inferru. Dali parte a su fogu si ses biu. Ca sempre a issu tenes a cuntattu. In su frittu ti ponet. forza e briu e pretendes calura a dogni latu. Su bagnu in mare faghes in s'istiu, mentre in s'ierru in mare non nde as fatu. Sun de su fogu evoluziones chi dan su ciclu a battoro istajones. In su mare naves e caravellas. Las bides dogni die viaggiare. Visitas costas e tantas cittadellas chi b'est su tantu de las ammirare. E in su mare b'at picioccas bellas chi b'est su tantu de las abbaidare. De fronte a cussas già no ti nde ries ca fintzamentas nudas ti las bies. Menzus lassala in pasu sa giovana. O furriende de sentidu ses. Sa nave puru lassala lontana, viagende cun cussa ite ti cres? Pro andare in sa terra americana in su mare bi cheret unu mese. Su mezu a fogu ch'ana dadu a mie andat e torrat totu in unu die. Currer ma medas bortas b'andat male. Ca cun su fogu faghet s'atrividu. Ite s'abba ti naro puntuale si preferis unu pastu cundidu. Appena appena lu cheres salidu, duncas igue deves ponner sale. E no bi faghes perunas piegas, da ue est bennidu a mi l'ispiegas. Cando mai non b'istas a cuntatu. Una risposta torrami vicina. Deo t'isto vicinu a dogni latu cun sa fiama chi apo genuina. Beru cun s'abba impastan sa farina, da sa farina su pane 'enit fatu. Però ti ses ismentighende totu chi da poi su pane cheret cotu. Cheres una risposta in sarda rima. Pro su pane la torro cun premura. Dag'a su pastu li tenes istima non penses chi risponda cun paura. A innanti de fagher sa cottura mira chi impastadu cheret prima. Prite sa cosa funtzionat goi, prima b'est s'abba e su fogu a poi. Non cherzo ancora fetes intervallu. Mi deves dare bene atentzione. Si deo s'abba ponzo a fagher ballu, forza 'e su fogu est tota e de rejone. Comente an fatu poi ogni metallu ch'an aer postu gai in fusione. bi aggiunghes assai, senza su fogu no bi fundet mai. Tando Bernardu Desi intendet custa Si resesso a mi fagher cumprèndere, deo ti l'ispiego zusta zusta e su chi naro ti deves atèndere. Binci tue chie sa linna infusta comente fagher mi nara a l'atzèndere. Sos luminos che los consumas totu e no batisi a domo pane cotu. Chelzo chi su contrariu mi proes. Nende su fogu non b'as allumadu. Ammenta chi su fogu in su passadu l'an impitadu finas sos eroes. Annibale sas Alpes at brincadu, postu at su fogu in su corru 'e sos boes. Cussos sognales bidende lontanos at ingannadu finas sos romanos. De sos corros non trato sa pianta pro chi los giutan sos boes domados. Sun diferentes sos significados a m'iscultare inoghe agguanta. Si liberadu an sa Terra Santa comente sun andados sos crociados a liberare cussu in Palestina navigan subra 'e s'abba cristallina. Ite m'importat de unu crociadu chi in cue d'abba no bi nd'at de ischire. Invece deo a fogu poto unire unu chi s'at sa gloria meritadu. S'ebola chi su colpu at isbagliadu at pensadu sa manu 'e la punire. Fieru coraggiosu gherrieri at brujadu sa manu in su brasieri. Ma deo torro a su sepulcru santu. Ca ite s'abba mustro su valore. L'at liberadu e si rendet onore, Goffredo 'e Buglione giutu a vantu. E de coraggiu dogni gherradore at gherradu in sas abbas de Lepantu. In mesu s'abba sas naves aferrana, ma chi ma sos chi an coraggiu ebbia gherrana. Ma ite podet essere cussu 'antu? Ite cun s'unda tua as cumbinadu? Deo apo un'ispettaculu de incantu chi in s'ora dogni apostulu osservadu. Cando est faladu s'Ispiritu Santu ch'in sa conca 'e dognunu si est firmadu. S'ispiritu at leadu. dadu formas bellas e s'est fatu de fogu in fiammella. Penso chi s'abba balet de pius. Non servit solamente a si bagnare. Prite de issa a suta e a susu sos piscadores b'andan a piscare. Su paraliticu de fronte a Gesusu, cussu chi non podiat caminare. Gesus li narat pro sa meighina, ti deves imbolare in sa pischina. Tue pares leende totu a giogu. Cheres aer meritu printzipale. Gesus preighende in dogni logu at nadu a dogni essere mortale. Cando at a morrer chie faghet male b'est preparadu su regnu 'e su fogu. Dogni regnu meu tenet a contattu, regnu de s'abba tua non nde at fattu. No chi l'at fattu dae atentzione. E narana sa santa veridade. Si deo tenzo s'abba in facultade deves intender custu paragone. Non diat essere no Pedru Simone chi fit pischende in su Tiberiade. Custu Bernardu est bisonzu chi l'isches chi dae s'abba fit pischende pisches. Si sas armas a fogu an imbentadu. No as bidu in su mundu ite progressu. Si su motore no est pius arressu est da su fogu meu alimentadu. Sos montes de bucare an interessu cando su fogu meu an impitadu. Custa forza est usada tota cumpare a s'arte, bucan su monte dae parte in parte. Si cantas pro su fogu dogni otada. Bido sa zente chi iscultat cuntenta. Inveces ite s'abba rapresentat paret sa cosa pius onorada. Bucat sos montes cun sa ferramenta, sa ferramenta cheret temperada. E la pones in s'abba si capitat, ca senza cussa nemmancu b'infritat. Finas cun s'aria podet infritare. E mancu s'abba tua ch'est necessaria. Su fogu non lu deves isfidare ca tenet sa potenzia immaginaria. As bidu cantas boltas alta in s'aria cumintzat sas saettas a brillare. Su fogu iscadenadu a tota fua faghet falare a terra s'abba tua. Como. Est intrendi in sos ciclones. Però a sa palis est dende onore. Fulminas lampas però salvu errore s'abba tando che falat a muntones. Ponet su latte mirat ogni pastore si no isbaglio a intro sos bidones. Poi los samunan sos pastores e astutos ma si non bi est s'abba adduran brutos. Lassamus como sa rivalidade. E no bistemas cun custos lamentos. De abba e fogu restemas cuntentos chi sun su bene de s'umanidade. Apretzemas sos duos elementos prite valore nd'ana in cantidade. Ma in terra de issos si nde abusen, ma sempre pro su bene chi los usen. E si est ora su tema 'e finire. Lu fino deo puru cunsidera. Amos fattu su mediu e manera in su possibile custu a lu servire. Su fogu servat sempre a iscaldire in sos ierros o in sa ziminera. E s'abba in bidda e in campagna servat pro sas annadas de siccagna. Nonostante de su fogu amus cantadu. Bastante de su riu e de su mare. Est como s'argumentu cambiadu ca si devet sa gara variare. S'argumentu ch'ap'eo sorteggiadu non lu podet nisciunu criticare. Nemancu a lu mustrare lu est possibile ca m'an dadu a cantare s'invisibile. Si s'abba nd'est bessida dae mesu. Lassamus cussu tema abbandonadu. Ca poite s'illustre comitadu de nde cantare un'ateru at pretesu. Su ch'a Bernardu già l'azis intesu a mie su contrariu est tocadu. S'a issu l'an dadu s'invisibile a mie dana su chi est visibile. Tue collega podes bides totu. E tenes facultade de tocare. Deo a s'atera parte so devotu. Certu unu 'asu non li poto dare. Ca. Deo vivo in d'unu mundu ignotu, a mie tocat solu a immaginare. Siat aberta o serrada una gianna, s'invisibile a parte pius manna. Su visibile tenzo in poesia. Nottesta ischinde tenzo oriolu. Ca so seguru e già mi dat consolu mi paret bona sa categoria. Deo cuntentu de sa parte mia soe de su chi tocco e bido solu. Sa parte bia chi tenzo cunfido e de ateras cosas non mi fido. Pro te a boltas est dispiaghere. A daghi certas iscenas as bidu. Deo de s'invisibile so mere e poto esser finas cumpatidu. Lea s'esempiu de unu maridu cun s'amante est andada sa muzere. Sunu sas partes mias chi decidene, sos correddos bi sunu ma non s'idene. Naras chi at traitu su maridu e tand'issa est ch'at fatu sa birbante. Podet sutzeder in dogni individu, dogni die, dogn'ora e dogn'istante. Si cussa ch'est andada cun s'amante est ca s'amante in faccia l'at bidu. Ca est sa simpatia chi cumandat cun chie non connoschet no bi andat. Su tema chi tenz'eo est tropu istranu. S'invisibile contat sa guida. Un'argumentu bellu ch'est galanu. Cherfende a su visibile s'isfida. Naran totu in su corpus umanu. Nanchi tenimus un'anima unida. No ischimus s'est goi o puru est gai, s'anima nostra no l'an bida mai. Su tema mi lu canto persuasu. Daghi subra su palcu mi colloco. Su collega si capita provoco pro appena non lu lassare in pasu. Ma deo fatto che Santu Tommasu credo ebbia si bio e si tocco. E cando molzo non mi faghet ispantu, cant'e a issu m'an a fagher santu. Si ti ses a Tommasu assimizadu. Penso chi non nde faghes acuistu. As. As a bistare sempre seriu e tristu, no as a benner mai premiadu. E non tias in mente a Gesù Cristu chi a Tomasu lu at rimproveradu. L'at nadu a crere ti deves decidere, biadu chie credet senza idere. De lu brigare no bi fit su tantu. Prite Tomasu teniat rejone. Ca s'argumentu li at fatu ispantu daghi in faccia non bidet sa persone. Ma pro Tomasu si das atentzione nara proite est chi l'at fatu santu. In cussu casu rejone teniat e-i su chelu lu meritaiat. Ammito sias santu veneradu. Chi de andare a su chelu fit decisu. Ma nara custu chelu o paradisu in cale puntu est chi l'as osservadu? Tue mi deves narrer de precisu inue custu chelu est collocadu, situadu. Chelu o inferru a tempus oportunu, penso chi mai bidu lu at nisciunu. A mie no mi girat su sentidu. Ca no ando a currere in s'ignotu. A cussu tema ses tue devotu, naras chi no bi l'as intesu o idu. Pedru narat chi non l'at riconnotu, po cussu Cristos a issu at punidu. Cando neghende at abertu sas laras, chi non m'as bidu prite est chi lu naras. Ma cantas cosas deo poto unire senza li dare mai formas giaras. Tue de fronte a mie ti preparas pensende in calchi cosa totu ischire. Ti fatto su sorrisu cun sas laras e cun sa mente penso de ti 'occhire. Tue non bides nudda in su momentu ca invisibile est su pensamentu. Su visibile a pius riguardu e cuss'a mie m'aggiunghet onore. Est una parte d'immensu valore ti lu naro in dialettu sardu. Tue seguru ses chi ses Bernardu, deo seguru chi so Salvadore. In s'invisibile as como postu pese, non ses Bernardu e tando chie ses? Deo Bernardu e tue Salvadore. Semus in custu palcu improvisende. E a cunforma bistamus cantende, rispondet dae in segus su tenore. Dae sa 'ucca sa 'oghe est bessende. Non li dimus ne forma e ne colore. Cando sa 'oghe nostra bessit fora, nara si tue bida l'as ancora. In su chi bio rispondo presente. Pro chi no isco s'est bona o s'est mala. Intantu osservende dae dogn'ala bido in Samugheo s'ambiente. L'isco setzida chi amo sa zente e in su palcu a pigare s'iscala. Ed est pro cussu chi semus inoghe, non m'importat si non s'idet sa 'oghe. Finas una risposta genuina. Podet esser sa tua e valorosa. Ma su non bider est àtera cosa, s'invisibile est àtera faina. As bidu como in tundu luminosa chi est brillende dogni lampadina. Cussu est su tema tou veramente, nara s'as bidu mai sa currente. Tantu 'ido chi ch'est sa lampadina. Ca senza issa nudda podes bìere. Si sa zente in piata solet rìere o si sa cara est una ruina. Tue si faghes bene sa faina e ca ses bonu ti poden descrìere. Custos totu sa gara la cumprendene, però da chi ti bien e t'intendene. Si no mi das risposta in sa currente. Deo ti ponzo un'àteru cunfrontu. Ma nessi una risposta dami prontu chi intenda deo e intenda sa zente. Nara s'as bidu in d'unu daghi est tontu, in s'àteru daghi est intelligente. Si mai donos bidu as a presèntzia sa tontedade cun s'intelligèntzia. Lu 'ido caminende des ischire. Cumprendo totu su sou valore. E distingo su mannu e su minore si est tristu o si cheret divertire. E s'as de comporare unu 'estire deves bider prima su colore. Si solu in su visibile t'impreas, tue 'estire mancu ti nde leas. Sèbera 'e su 'estire su colore. Sa femina dade a cuss'invisibile valore. Si asa intesu forte unu dolore, l'acusas totu cantu in sa carena. In cue su dutore est chi decidet, su dolore s'intendet ma non s'idet. Ma si m'iscultas unu mamenteddu. Ei sa zente m'intendet. In su visibile contu si nde rendet a daghi esprimo su meu faeddu. Faghet in sa carena unu tocheddu 'e su dutore su dolore cumprendet. Ma si no bidet custu o puru cudda, su dutore no racapetzat nudda. Però no m'as ancora persuasu. Narami s'est chi as bidu su dolore. Est in cue sa causa mazore, custu bidere tou lassa in pasu. Cando mandat profumu unu fiore, su profumu ti nd'atit a su nasu. Est in su tema meu collocadu, mai an bidu profumu e ne tocadu. Pro su dolore su dotore decidet. Visitende intervenit cun premura. E si a issu b'at de li dare una cura iscriende sa ricetta est chi previdit. Iscriende sa ricetta est chi previdet. E si de fagher b'at una puntura e ue punghet su dotore no bidet. Ammenta chi sa vista est importante ca si non bidet morit in s'istante. Tue pares andende in manu in muru. Andende gai ti sucedit dannos. Deo in su tema meu so seguru, no mi dispretzan minores ne mannos. Ca deo mi colloco in su futuru fra deghemiza o miliardos d'annos. A criticare a mie est impossibile, su regnu meu est totu in s'invisibile. Li torro una risposta in poesia. Ca su visibile otenzo a vantu. Bido totu e non mi faghet ispantu sa simpatia cun s'antipatia. Una pitzinna mi piaghet tantu, li poto fagher sa fotografia. Tue a cue no bi cumpiaghes e narami Bernardu it'est chi faghes. Ses tue in cue chi faghes errore. Prite t'est ingannende sa pupia. Cussa chi ti est fatende simpatia est in cue s'iscopu superiore. Ca paret nende chi a tie dat amore, mentre ti est preparende s'ingannia. Bides sa parte mia chi bi est fissa, tue non bides su chi pensat issa. Nara sa tua ma sa mia atzeta. Innanti de nde fagher. issa. Una pitzinna mi leo perfetta chi mi fettat sincera sa promissa. Daghi su sì a mie narat issa mi la poto leare a sa pratzetta. Tue invece li 'ettas sa manu. Tentas de la toccare ma invanu. Si de bìdere bia as fatu impreu. E as a bider de ogni colore. Cuss'isposa in su tempus benidore no t'at a dare certu ogni recreu. Issa ti at nadu, caru isposu meu, in vida mia ses su primu amore. Invece prima 'e cussu giuramentu b'at passadu un'intreu reggimentu. Ma no ch'intremus in cussu machine. Non chelzo vana dogni cuntierra. Ca si bi pensas tue a fine a fine de femina nd'ispettat sette perra. E s'est andada cun ateru omine ma cussu puru est atacadu a terra. Tue invece Bennardu no sues ca ses bivende in mesu 'e sas nues. Fingi chi sias un'omine dottu. E chi cheres bintrare in Parlamentu. Tue lu ses in giru ogni momentu chirchende sos amigos chi as connotu. A unu a unu domandas su votu, ti nde poden promiter pius de chentu. No as a bennere mai informadu si su votu t'an dadu o no ti an dadu. Tocat a ti risponder chi proveda. Non penses de mi mandare in ruina. Chi sian votos pagos o puru meda ma daghi intro a intro 'e sa cabina. Una matita mi dana e sa foglina in cue devo votare s'ischeda. Ma cala 'ido a tie narrer poto, innanti la controllo e poi voto. Però de ischire sempre ses dejunu. Su pensamentu ti at ingannadu. S'invisibile a tempus oportunu a tie su contrariu at mustradu. Deo ti narzo chi t'apo votadu, invece apo votadu un'aterunu. Invisibile debes ammittire, tue comente faghes a l'ischire. Intantu in sa sede elettorale as mustradu sa tua identidade e ch'as votadu est sa veridade ch'apas votadu bene o puru male. Intantu in su guvernu regionale s'inseriat s'intera. Identidade. Si los sartidos votende cuddu die e totu cantu lu deves a mie. Menzus bistare firmos a un'oru. E calchi cosa chi est de accua. E su consizu nou postu in fua a sa Sardigna promitit mezoru. Ma ite poi nd'ischimus si Soru tirende como 'e s'abba a domo sua. Chi lu promitat gai est ammitìbile, su ch'at a fagher totu est invisìbile. Mi tocat d'iscontzare sos cuntratos pro su chi naran sos tuos rumores. Solu sos mios deven esser gratos e t'ispiego totu sos valores. Intantu as bidu chi doghi assessores s'ateru die nachi los an fatos. Innantis de caminare a s'iscuru cussos già los an fatos de seguru. Lassamus cussos chi pighene a trona. Chi si ponzan in altu senza iscala. Faeddamus chirchende atera zona, su deputadu lassende a un'ala. A bortas naran chi sa sorte est bona, a bortas naran chi sa sorte est mala. Sa sorte chi dognunu at in sa vida mi devet narrer chie est chi l'at bida. Intantu deo vivo dogni die de su chi do tenzo sos disizos ca mi piaghen sì cussos manizos e fintz'a tie naro osserva e bie. Ma como cherzo domandare a tie si est beru chi tenes tres fizos chi 'alen pius de milli benes o no ischis cantos nde tenes. Ti torro sa risposta in allegria e calchi bufonada como esclude. Beru tres fizos b'at in domo mia e bido chi dognunu bi at salude. Ma cando fia ancora in gioventude chi ancora muzere non tenia, fizos nde apo tentu pius de unu, però a lughe bidos non si sunu. Bernardu, narala sa veridade, ca già contas de sos omines dottos in s'invisibile a sa facultade, ma mi paren iscassos sos prodottos. A daghi los as bidos e connotos, tando de fizos b'est sa veridade. Solu cun issos. Cussos t'intenden siguru, poi ti dana sos assegnos puru. Lassamus cussu fizu non connotu. Icue no b'aiat visuale. Però si cheres a ti narrer totu ue su tema paret principale. Prima 'e succeder unu terremotu nisciunu at bidu mai unu signale. Su signale continu an osservadu cando su terremotu est capitadu. Semus in unu palcu arrejonende cun tantas cosas de ispiegare. Sos temas ambos argumentende tocat a nois de isvilupare. Su terremotu prima 'e arrivare bi sun sos sismografos osservende. Poi a l'osservare ti decides a daghi su disastru tue 'ides. Como lassamus totu su chimentu. E sos temas depimus terminare. Nesciunu penso tenzat su talentu su tema meu de lu esaminare. S'invisibile est totu pensamentu chi s'omine lu faghet iscansare. A boltas lu cundennat o favorit e senza lu cumprender si che morit. Ando a 'atire su tema a finitia. Chi siat ora certu penso e creo. Daghi la fino naro custu ebbia e pagu e pagu de tempus mi leo. Però a credere so dispostu deo, ma solamente in su ch'ido ebbia. In s'invisibile no b'intro in s'impreu a cussas cosas chi bi penset Deu. Devimus su programma cumpletare. E como est s'ora 'e faghere sa duina. No creo siat lanza sa faina si no bos prego a totus d'iscusare. Ma deo no bi cherzo dubitare ch'epe mal fattu figura mischina. Si pagu b'at bistadu in realtade apo postu tota sa veridade. Sa voluntade già bi cheret puru. E su chi fit possibile si est fattu. Deo cun Zizi sempre a contattu ma medas bortas so pagu seguru. Ma dogni samughèsu a coro gratu e ti at a giamare in su futuru. Si mi rigiaman pro sa poesia lu ricumpenso un'atera 'ia. Ca soe noitolu m'an cumpresu custa zente no restat ispantada. E no as bidu. Bidu chi apprezzadu t'at e totu sos onores già ti at resu. Si mi disprezzan non mi sento offesu, puru sa critica 'enit azzettada. Como ses caporale solamente, a daghi torras des esser tenente. Apo a esser tenente o capitanu, bastu chi che torre a Samugheo. E su gradu ti dana galanu, est totu tou e non ti lu leo. S'interessante non siat mezzanu, solu pro cussu so cuntentu deo. A Samugheo torret de altu gradu, s'interessante non torret soldadu. Bastu chi torre non bi ch'at morre, s'interessante est chi deo che torre. Como cantamus una battorina. Daghi lu semus a fine caminu. Dae su chelu Santu Costantinu diat pro dogni male meighina, a la cantamus una battorina. A la cantamus una battorina. Pro s'eroe ch'est naschid'in issu. A bos assiste chi bi penset issu, totu canta s'intrea cittadina, a la cantamus una battorina. A la cantamus una battoretta. Chi sa zente in su mundu istet serena. In Israele e in terra irachena tenzan totue sa paghe perfetta, a la cantamus una battoretta. A la cantamus una battoretta, igue sun fattende dogni abusu. Isperamus chi non gherren piusu, si gherran gherren che-i su poeta, a la cantamus una battoretta. A la cantamus una paesana. Prima pariat bettende velenu. Como a Saddam Hussein s'irachenu at bidu s'alva segadu che lana, a la cantamus una paesana. A la cantamus una paesana, si a Saddam li naran faedda. Faghen torrare cuss'alva niedda, prite li fiat diventende cana, a la cantamus una paesana. A la cantamus una furistera. Felicidade tenzat dogni omine. E a su terrorismu a ponner fine chi mai morta non siat s'ispera, a la cantamus una furistera. A la cantamus una furistera, fintzas s'Italia est andende male. Boghen trabagliu pro dogni criminale e che lu 'oghen dae sa galera, a la cantamus una furistera. A la cantamus una noitola a Tremonti serradu. Naradu li an sa fortza. E deo so pensende custa 'olta a ponen a Berlusconi musarola, a la cantamos una noitola. A la cantamos una noitola. Fatende in su guvernu sos cunfrontos. Pro Berlusconi non torran sos contos, como nachi los faghet a sa sola, a la cantamos una noitola. A la cantamos una bruschistriglia. Ma Berlusconi nde tenet richesa. Mentre a nois chi semus in betzesa bastat solu 'e Viagra una pastiglia, a la cantamos una bruschistriglia. A la cantamos una bruschistriglia, cussa est finza un'iscena curiosa. Berlusconi at sa villa in sa Certosa, de oro nachi tenet sa mobiglia, a la cantamos una bruschistriglia. Finimula cun d'una tarantella. Penso chi siat cosa pius gradida. In cantos passos ponides in vida bi siat Costantinu a sentinella e la finimos cun sa tarantella. A la finimos cun sa tarantella. Su santu da su regnu soberanu. Donzi malaidu chi lu torret sanu, iscumparzat sa salude ribella e la finimos cun sa tarantella. Dae cando 'in a issu Sant'Elena o Costantinu sa vida ti at dadu. Dae tando fis tue destinadu a cambiare s'istoria terrena. As segadu crudele sa cadena chi tantos cristianos an ligadu. Da cando cun Massentziu as lotadu innaltzende sa rughe nazarena. Cun su famosu edittu de Milanu. Dende sa libertade tota canta. In su cumpletu imperu. De su cultu cristianu de su Messia ti ses postu acanta. Augustu e Magnu imperadore. A Samugheo chi ti faghet festa cuncedi dae s'altu ogni favore. A dogni male sa cura li presta. Pone sa gioia e-i su bonumore como chi ses de Cristos a sa dresta. Cun totu sos poderes chi ti at dadu. Sas gràtzias cuncedi ogni momentu a chie ch'est e no ch'est a presèntzia. Pòpulu presidente de comitadu. Sa festa rinnovedas pro annos chentu, restat in paghe. paghe in bona permanèntzia. O Santu Costantinu Imperadore. In su dughentosetanta. O Santu Costantinu Imperadore in su dughentosotanta. Dae Costanzo Coro Elena Santa nasches e cresches e ti rendes onore. Das a sos cristianos su valore prite sa legge insoro fit afranta. Sa rughe as bidu e ti dat fortza tanta contra Massentziu nd'essis binchidore. Su cristianu labaru collocas, l'an sas tuas legiones adotadu, cun sas iscritas de Cristos ch'invocas. Sa dominiga festa as preparadu, su conciliu 'e Nicea convocas, ti ses in puntu 'e morte batizadu. Su treghentostrintasette ispiradu, de maju fit su die vintiduos. De Samugheo sos abitantes suos campen sanos chent'annos de vida. Costantinu lis sias de guida a sos d'inoghe si e fora ch'at zente. E a su comitadu e presidente. Manda totu sas gratzias e favores. Fino pedinde iscusa 'e sos errores e piaghere de bos aer connotu, gratzias meda.